วัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้โค้ชนัญญารายงานตัวค่ะโอ้โหวันนี้สดชื่นสดใสนะคะต้อนรับกันในเรียกว่าบรรยากาศค่ำๆนะคะของวันนี้กันเลยค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราจะได้มาเรียนรู้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันค่ะกับThe Coaching Journey ของเรานะคะเราอยู่กันวันนี้เป็นเอพิโซดที่6แล้วนะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะที่มาร่วมเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็อยู่ในjourney นะคะในการเรียนรู้กับเราไปนั่นเองนะคะวันนี้ใน EP ที่6ค่ะเราจะมาแลกเปลี่ยนกันเกี่ยวกับเรื่องของ finding and deciding meaningful goals นั่นเองนะคะแน่นอนค่ะหนึ่งในการทำงานนะคะของคนที่เป็นโค้ชนั่นก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่นะคะแล้วเป้าหมายที่ดีค่ะมันควรจะต้องเป็นแบบไหนนะคะอะไรบ้างที่เราควรหรือว่าไม่ควรนะคะวันนี้เราจะได้มาแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันนั่นเองแต่ก่อนที่เดี๋ยวนัญญาจะขออนุญาตนำเข้าโค้ชทอมนะคะขอทักทายค่ะนะคะผู้เข้าฟังที่รับชมนะคะจากทาง Facebook Live ของทางสถาบันโค้ชไทยนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงว่ามีท่านไหนบ้างนะคะแหมเรามี FC นะคะต้องขอบคุณมากจริงๆนะอันนี้คือจากใจเลยนะที่แบบมารับชมแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันคุณวิสุทธ์สวัสดีค่ะ Good evening from นนทบุรีน่ารักมากฝนตกไหมคะพี่ฝนตกก็ส่งแชทกันมาได้นะคะหรือขอหัวใจรัวๆให้นัญญาก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในวันนี้โค้ชทีเจก็มาโค้ชทีเจบอกว่ามาจากหนองแขมนะเมื่อก่อนเคยไปย่าชอบกินข้าวมันไก่อะมันจะมีร้านข้าวมันไก่ตรงนั้นนะคะอร่อยมากเลยสวัสดีนะคะคุณแก้วค่ะพร้อมเรียนรู้ขอบคุณมากค่ะคุณแก้วแน่นอนวันนี้ย่าเห็นสไลด์โค้ชทอมแล้วบอกเลยว่าวันนี้ใครพลาดน่าเสียดายมากนะคะเนื้อหาดีมากจริงแล้วก็ข้อดีเลยค่ะก็คือต่อให้คุณจะไม่ได้เป็นโค้ชนะต้องบอกงี้นะคะคนที่ไม่ได้เป็นโค้ชจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามาฟังมันจะเข้าใจยากหรือเปล่าหรือมันจะไม่เข้าใจนะคะต้องบอกเลยว่าเนื้อหาที่ทางโค้ชทอมอะค่ะได้ทำการจัดเตรียมมาพูดคุยกันในทุกอาทิตย์นะคะโค้ชทอมเนี่ยสามารถที่จะวางเนื้อหาแม้กระทั่งว่าคนที่ไม่ได้เป็นโค้ชนะคะมาร่วมฟังแล้วก็สามารถเข้าใจได้หรือแม้กระทั่งคนที่เริ่มที่จะสนใจอยากจะศึกษาว่าจริงๆแล้วโค้ชทำอะไรก็สามารถมาร่วมฟังได้เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นคือจริงๆอันนี้ดีมากนะเหมือนเป็นการแบบ pre-learning อะค่ะเรียนรู้ก่อนเลยนะคะแล้วก็คนที่ศึกษาเรื่องโค้ชอาชีพอยู่หรือเป็นโค้ชอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะมาเติมน้ำให้ตัวเองได้มีเทคนิคต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคุณจะได้ฟังมุมมองแล้วก็เทคนิคระดับ PCC Assessor นะคะแล้วตอนนี้โค้ชทอมเองเนี่ยก็กำลังเรียกว่า take next step เนาะไปเป็น MCC นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้เรียนเทคนิคนะคะที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะโอเควันนี้จะไม่พูดเยอะนี่ก็พูดเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้จะไม่พูดเยอะนะคะเพราะว่าเนื้อหาดีมากนะคะท่านไหนมีคำถามนะคะพิมพ์แชทกันมาได้ตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมถ้ามีเวลาย่าก็จะถามเลยนะคะโอ้มีหลายท่านทักทายกันมานะคุณชนภัทรสวัสดีค่ะคุณอุบลพันธ์นนทบุรีฝนไม่ตกนะคะดีแล้วนะคะเดี๋ยวจะเริ่มร้อนแล้วมาจากบางแสนโอ้โหรับชมจากบางแสนท่าแรงนะคะโอ้พี่ไผ่แก้วดิฉันไม่กล้าพูดชื่อเต็มที่แบบไพเราะแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็มีกิมมิกเลยจริงๆนะคะอยู่มาจากท่าแรงนี่นะแถวบ้านดิฉันเนาะใช่ไหมบางเขนหรือเปล่านะคะโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตกล่าวต้อนรับเนาะสำหรับท่านที่อาจจะเป็นFC ของเราเป็นชาวต่างชาติก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้แล้วนะคะ So good evening to our audience. Please welcome to the coaching journey. And now we are coming to our episode number 6. And today we are going to talk about finding and designing meaningful goals, which I can say that this is very interesting topic. And I see the content that Coach Tom he already prepared. So today we will talking about what is the goal
mean exactly, and what is the good goal is supposed to be, and what is that should not be in the goal, or something that you should not do that as a coach. So we will talk about it along the way, and if you have any question, feel free to drop in our chat, so then I will pick your question and to ask Coach Tom right away. So today I think it's not only interesting but also useful session. Okay, and I would like to introduce myself once again. I am Coach Nanya, will be your moderator, and also thank you once again to our FC and our lovely audience นะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยเอาล่ะคราวนี้ขออนุญาตเลยดีกว่าเรามาเข้าสู่นะคะเนื้อหาของเราในวันนี้ค่ะ so alright today I would like to let me introduce Coach Tom a little bit. So today, Coach Tom will be the main speaker for our topic today. So then we will discuss along the way. So he is the PCC assessor, and now he is taking the next step to be the MCC. So his technique, his knowledge is incredible. All right. Now, ladies and gentlemen, please join me to welcome Coach Tom.สวัสดีค่ะ Hello. Hello. Good evening. ค่ะ Hello. Thank you for such a nice introduction. Yeah. But, incredible. Right. I can say that. Your technique, your knowledge is, so value and useful. I still love this word. It's still, attacking my mind. I know. I love it. Interesting and useful, maybe. Of course. Okay, so how are you today? I'm doing pretty well today. I was feeling a little tired earlier today, but now I'm all excited for our coaching journey. So I'm quite awake now. Yeah. And ready to go. Yeah. So Yeah, I think it's an interesting topic. We always want to know how can we help our client create like goals that are really meaningful, not only to the above the surface, right, where they can get results, but also how does the goal relate at a deeper level? How can we help our client access and align who they are with the goals that they make as well? So yeah, I think it's going to be a nice exploration today with our topic. Yeah, I just can't wait. So shall we start our journey tonight? I think we should. Yeah, so Yeah. we can try to finish on time as well. That's all we can. Okay. All yours. Okay. All right. So I think we can just get started on the PowerPoint. So ค่ะ เดี๋ยวรบกวนเปิด PowerPoint ได้เลยค่ะ Great. Oh, that's for our. I think Can we we need. เดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าแรกนิดนึงนะคะ อันนี้น่าจะหน้าท้ายนิดนึง Let me maximize my screen. Yeah, so we going back to the first one. Okay, along the way สวัสดีค่ะ Coach Jack นะคะ Coach Indy. Okay, yeah, please. Right. Yeah, so our title for tonight is Finding and Designing Meaningful Goals. Finding our goals and connecting with the goals that we really want to achieve in our life is one big area, and I'm not even sure we're going to cover all that. How do we really know what we want to achieve? How do we prioritize in our life what we really want? So that's kind of like we can think about that a bit. And then also, designing, when I think about designing, I think, finding the goal that is just right for us, and how does it fit into our lives, and what does it mean to us? How can we have the commitment and conviction for a really good goal? Because that's what's going to stick, right? We can set any kind of goal we want. It doesn't mean that we're going to be able to reach it. But if we can have a really good connection in our heart, in our mind, in our will, then we have a much better chance to keep up with our goal and to really achieve it. So yeah, so that's what I would like to explore with everyone tonight. Yeah. So if you're ready,
please send the heart ถ้าพร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันขอหัวใจรัวๆนะคะให้นัญญาและโค้ชทอมนิดนึงนะโอเค All yeah right. so, shall Okay. we Let's go. Yeah. All right. So, linking to the ICF core competencies, tonight we'll be touching on areas from competency 3 and competency 8. And 3 is all about like establishing, maintaining agreements. And that is all about, not only being clear about the coaching process itself in general, but also about really establishing and connecting with our client on what they want so that we both know what we're trying to achieve. So we'll be looking at different ways to really make sure that we have good placement with our client in what they want to do. So that kind of covers, competency 3. And competency 8 is really about how do we help our coachee kind of embed the goal that they want, to be able to review their progress in their goal, to have accountability for what they really want to achieve. Those are all the things that come up in competency 8. So we're kind of touching on 2 different competencies tonight, kind of more or less, and also a lot of other things too. But those are the main things, when we think about the competencies, what we'll be looking at tonight. great Yeah. ค่ะวันนี้นะคะที่เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายต่างๆนะคะจะครอบคลุมอยู่ใน ICF Core Competency 2 ข้อนะคะก็คือข้อ 3 กับข้อ 8 นะก็คือขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะเพราะว่าเราก็จะใช้ทับศัพท์กันประมาณนี้นะคะข้อ 3 เป็นเรื่องของการ establish and maintain agreement นะคะก็คือเกี่ยวกับข้อตกลงตั้งแต่แรกเลยนะคะเราต้องเคลียร์ให้เข้าใจนะคะต้องมีการทำ placement คือต้องเข้าใจตรงกันก่อนคือสเต็ปเนี้ยมันเป็นสเต็ปตั้งแต่ก่อนการโคชชิ่งเลยนะคะเราต้องให้ client หรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขาเข้าใจเป็นภาพเดียวกันกับเราด้วยนะคะแล้วก็ข้อ 8 ค่ะเป็นการ facilitate client growth นะคะซึ่งข้อนี้ค่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่จะมาดูเรื่องของความคืบหน้านะคะหรือว่า accountability ก็คือความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของในสิ่งนั้นหรือว่าความรับผิดชอบของเราในสิ่งนั้นๆที่จะทำให้goal อะค่ะมันสำเร็จได้แล้วก็มันเกิดการเปลี่ยนในมุมใดมุมหนึ่งที่เราได้ร่วมกันเซตไว้นั่นเองนะคะอะไรไปสไลด์หน้าถัดไปเลยค่ะ Great. So, what is important anyway about goals, like, and setting really clear goals, setting goals that have meaning and are going to be useful for us, as you were just talking about, rather than just interesting, well, setting a clear goal, really, helps give our coaching session a clear focus. One thing that I always teach at the very beginning of my PCC class is how do we set those goals that have a really clear focus and what we call the measure of success. So at the end of our session, we really know whether we have achieved what we wanted to from our goal, and from our conversation. So really designing a meaningful goal gives our session a lot more focus. I think sometimes we've all had that experience in coaching where maybe we didn't quite create that really specific, meaningful goal at the beginning of our session. And then somewhere in the middle of our session, we're kind of like, wandering here and wandering there. And it's like, like you just said, it's interesting and it might be good. It might be, but it's not quite focused and useful. So if we really take that time to establish our goal, it can be a world of difference in our coaching session and provide a lot more focus. Also, a really good goal allows us to measure our progress. So we are very clear about where we're at, as we're working on our goal. We know where we're at right now, and we know what we've covered. We know what we might need to still work on. So it just establishes that much more clear idea about what we're talking about.
It also, helps us to be less distracted if we have a clear goal, a real focused goal. If we're locked in together, that really means that, wow. And I think we all know when we have a very clear goal and we're working together and we have good placement and we're moving together, partnering with our client, oh, it just feels so good because you just feel like you're getting something done, right? Rather than just kind of going this way and that way and not really sure what we're doing. So, being locked in like that is great. Uh, Also, a good goal will ensure that our coachee has a level of accountability that they can work towards, uh, and also the coach can feel like they're kind of in charge of the accountability as well. So, if we're aware what we're trying to do and we're quite specific about it, then we can have some level of accountability too. And really, I believe that having clear and meaningful goals helps increase the motivation of our client because they're connected to the goal at different levels. Like I just said, at the cognitive level, they know why the goal makes sense, but also from their heart, from their inner feeling and their connection to the goal, to who they are and to what they really want to achieve in life. If the goal is really linked to that, there's I believe a much greater possibility for the coachee to be able to achieve the goal because they have a greater connection to it. So those are really the reasons I think why meaningful goals are really important and that we should spend time on them and make sure that it's something that our client really wants to work on. Yeah. อืม that's great ค่ะ ก็นะคะสำหรับหน้าเนี้ยค่ะ คือเป็นการเริ่มที่ดีมากนะเอาจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าในการที่เราจะเริ่มเซสชันของการโคชนะคะ อย่างแรกคือเราต้องให้โกเนี่ยมันชัดนะคะ คือพอถ้าเกิดภาพของการเซตโกการตั้งเป้าหมายมันชัดพอค่ะ มันจะทำให้เซสชันในการโคชของเราในวันนั้นนะคะ ทั้งตัวโคชแล้วก็โคชที่เองเนี่ย นอกจากโฟกัสแล้วอะค่ะ มันจะทำให้บทสนทนาเนี่ยมันไม่หลุดมันไม่เขาเรียกอะไรนะมันไม่หลงทางนะคะมันไม่ใช่ว่ากลายเป็นว่าคุยเรื่องนี้แล้วก็ไปคุยเรื่องอื่นนะคะเพราะพอถ้าโกมันชัดเนี่ยมันจะทำให้รู้ว่าเราจะต้องบทสนทนาของเราควรต้องไปทางไหนเพื่อให้มันสัมพันธ์กับโกที่เราตั้งกันไว้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่โค้ชทอมพูดมาแล้วนัญญารู้สึกว่าเนี่ยเรื่องจริงมากนะคะก็คือในการเซตโกเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการตั้งเป้าหมายแล้วนะคะถ้าในเลเวลของคนที่เป็น PCC เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น measure of success นั่นหมายความว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าในการคุยในครั้งนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรบอกได้ไหมว่าเรา hit to the target แล้วเราถึงเป้าหมายเราถึงที่วันนี้เราต้องการแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า goal มันชัดนะคะ measure of success มันก็จะตามมาแล้วสิ่งที่มันจะตามมาต่อมันก็จะเป็นเรื่องของ actionนะคะหรือว่า accountable เนอะนอกเหนือจากการกระทำเนี่ยมันจะมีเรื่องของความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบและเขาต้องลงมือทำนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายอะค่ะถ้าเกิดเป้ามันชัดตั้งแต่แรกนะคะมันจะช่วยสร้าง connection นะคะระหว่างกันนะคะทั้งโค้ชแล้วก็โคชชี่ด้วยแล้วมันก็จะเป็นตัวที่จะช่วยกระตุ้นแล้วก็เสริมแรงจูงใจให้กับตัวโคชชี่อะค่ะในการที่เขาอยากจะทำนะคะตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นั่นเองค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะ yeah Great. please Okay. Yeah. So I threw this in because I think it's important as well when we're helping our client to set goals. We have to find that balance, right, between something that is achievable, but also stretches our clients' capabilities a bit more. Um, Goals that aren't really achievable, if our client, sets a huge goal and we don't try to work with the client to make it a little more realistic when they start to work on it, it just might be too much.
And if the goal is too big, it could really lower the motivation to achieve it. Like if I have a client that says, well, I want to be making 10 million baht a year by next year. I'm like, oh, okay. I mean, there's nothing wrong with that goal, but if we don't try to figure out maybe what are the steps, how can we break that down into something that would be, of course, heading towards that 10 million baht a year, but maybe looking at what we might need to do to prepare to be able to do that, something that is achievable. So let's say, okay, so your goal is to be able to make 10 million baht a year. So what do you think are the steps that you need to take, let's say in the next month, that are going to move you towards that goal? What are the smaller steps that will move you towards the goal? Um, there's something called the big, hairy, audacious goal. We should all have these huge goals, in our mind. But what are the smaller goals that are going to lead us towards that? So looking at what can we actually achieve that's going to give us some good feeling, right? Give us some energy to move forward. What are those smaller goals that'll move toward that big goal? Those are the achievable goals. And if we have achievable goals, and we can achieve them, we're going to be much more motivated to move forward and achieve more goals, right? So making sure our goals that we set with our client are achievable is really important. And it's like I said, it's not discounting the big goal. We should all have the big goal. There's no problem with that. But like they say, how do you eat an elephant? One bite at a time, right? We might be able Right. to eat an elephant, but but we could probably achieve it by eating one bite at a time, not eating the whole thing at once, right? Uh, but on the other hand, we do want our goals to be stretch goals as well, and stretch goals should be um, just keeping the client working hard enough to use the potential that they have to achieve things. So we want them, there's that sweet spot between something being way too difficult for us to achieve and we get demotivated, versus something that's way too easy for us to do and we get bored, right? We need to find that area where, okay, it's just a challenge, just enough of a challenge to kind of push us mentally, maybe even emotionally, so that we can learn. We can get out of our comfort zone a little bit, but not so much that it breaks us, right? So stretch your client, but don't break them when they're trying to work on their goal. Find that sweet spot between it being achievable and it's stretching the client and testing their potential a little bit. I think is really an important thing when we are helping our client to develop their goal. Yeah. Mm. I think this one is kind of like you need to have some experience, like Mm, to achievable. I think everyone understanding, but for the stretching, like mm, not so difficult and not so easy, and somehow we need to find the sweet spot that you mentioned. yeah. Yeah. Yeah, yeah, Yeah. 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 All right. So yeah. So it's good, and it's kind of a matter of like, as a coach too, we of course we want our coachee to be kind of in charge of the agenda and all of that stuff. But when we're working on them with the goal, and if we feel that they're setting goals that are too easy, we want to ask them a couple questions. So what do you think you might? So how do you feel about that goal, and what do you think you might be able to do to make that goal a little bit more challenging for you? Or asking, wow, so that's a huge goal, 10 million about a year. So what, yeah, again, what do you think are the steps that you might need to take? Where are you going to start? What would be the first step, second step? What would be the weekly things that you do in your life that change, that move you towards that goal? The weekly things, the monthly things, the annual things, right?
So yeah, just like you said, it's like kind of juggling and just making sure that we're also being realistic, because we want our client to achieve and to succeed. So, just thinking in those terms is important. Yeah, you're right. Mm, yeah, Yeah. thank you. Before I'm going to the first question for tonight, let me Oh, just great. summary this one a little bit. The question Mhm. comes from Coach TJ. Yeah, Mm. the handsome one. Okay. Hi, Coach ค่ะ TJ. โอเคค่ะก็สำหรับหน้านี้เหมือนที่นัญญาพูดไปคร่าวๆนะคะคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งเป้าเนาะนะคะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยในเรื่องของการตั้งเป้าหมายอะค่ะต้องดูว่าเป้านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะบรรลุได้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายเนี่ยมันต้องดูว่ามันต้องไม่ใช่เป้าที่ใหญ่เกินไปคือจริงๆเนี่ยมีเป้าใหญ่ดีนะคะมีเป้าในภาพใหญ่ก่อนแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องช่วยช่วย client ของเราอะค่ะ ให้เขาช่วยย่อยนะคะให้มันเป็นเป้าเล็กๆเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถบรรลุเป้าเล็กๆนั้นได้นะคะเพราะถ้ามันมีแต่ภาพใหญ่จนเกินไปแล้วถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้นะคะสุดท้ายมันก็จะแรงจูงใจหรือแรงกระตุ้นที่อยากจะทำมันก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปนั่นเองนะคะส่วนเรื่องที่2เกี่ยวกับเรื่อง stretching อะค่ะคือนัญญามองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ถ้าพอเราตั้งเป้าแล้วเงี้ยค่ะ เราต้องดูว่าเป้าเนี่ยมันไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะคะต้องหาจุดที่มันเป็นจุดที่พอดีนะคะแต่ว่าคนเป็นโค้ชต้องรู้สึกว่ามันพาเขาออกจากคอมฟอร์ตโซนได้ไม่ใช่เป็นเป้าที่เขารู้สึกว่าเขาทำได้แน่ๆนะคะอันนี้ก็จะต้องเหมือนเป็นการทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยโคชชี่ก็จะไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองนั่นเองค่ะ Alright, now we coming to our first question. So say like if a goal is so abstract, say like emotional, yeah, love, you know, yeah, for Mm. example, relationship. So is that how we going to set goal, or of course the second one is measure of success to clarify that is, this is measure of success. Right. Yeah, interesting. Like maybe a goal like I want to be happier, something like that. Or yeah, I think that's it. That's not a bad goal. I want to have more happiness in my life. Um yeah, so how would that be measured in terms of what the client really wants, right? So you might explore with them first, what's your idea of happiness? What does that mean to you when you think about your life now, or when you think about your past, when were you happy? When you think about the future and you're having happiness in your life, what does that actually look like to you? So we explore those things. So because emotion is a hard thing to quantify sometimes, but we can start to think about the ways we think, the ways we feel, the behaviors we have, the people we connect with, all those different things that create kind of a more happy life within ourselves. And then we can start to maybe come up with some strategies to bring those things into our life. So maybe for example, someone finally figures out, well, when I'm happy, it means that I have lots of people that I can connect with. This is one thing I've noticed with my clients, during COVID, is that they feel a little bit blah, and they feel like, oh, not really connected. So for a lot of them, one of the things is like, to bring more happiness and contentment, it means to actively connect with friends and family. So their goal is to at least reach out to a couple people every day, and that brings them a little bit more connection and happiness. So it's finding those things and then being able to try out new behaviors, new actions, things like that. It's always, and we're actually going to be looking at it. There's a slide coming up that kind of shows that. But that's a very good question. So you have to try to figure out, well, what is the more abstract goal that they want converted into actions or things that they can experiment with in their life, that might help them to bring what they really want in life.
um, and thinking around, our goals and the actions that we take. We're almost like a scientist, right? So we're trying to set up like some hypothesis. So I want more happiness, so I'm going to experiment. And so my first experiment is I'm going to be connecting with family and friends actively at least 10 times a week. And I'll do that for 2 weeks, and I'll see if that's going to make me happier or not. And when I come back to my coach, I can share with my coach what I found out. And maybe it'll work, maybe it won't. Maybe I need to figure out something else. So, yeah, it's a matter of like figuring out what we really want, trying out some things to see if they work, and then reflecting and seeing if they did. And if not, then we try out something else. Yeah. I hope that helped. Actually, it's great answer, and also it's a, most challenging goal for Mm. the newbie. I mean, as a coach. Yeah, sure. Because you go, oh my gosh, okay, they want to be happy. Oh, so Yeah. you get scared. But so just start with the basics. So if they want to be happy, if they want to be more successful, if they want to find love, have a relationship, have a better relationship, with their loved one. So then first defining, well, what does that mean, better relationship to you? Just ask your client, well, what does that mean to you? Because they have to be aware of what that really means. And if they can have an idea of what it really means, and then what they would really like to see happen in the future, then they can start to think of ways to move towards that, until we have a clear idea what we really want, right? And we can see that destination. It's going to be hard to actually create something, right? Once we have a clear idea what we want, we can start creating those bridges towards it, those connections towards it. Yeah. Thanks for your answer นะคะ Thanks for the คือ question. ขออนุญาตสรุปสั้นๆแล้วกันเนาะนะคะคือเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของคำถามนะคะโค้ชที่เจถามดีๆมากจริงๆแล้วก็จริงๆพอเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะพอจะต้องตั้งเป้าหมายหรือแม้กระทั่งเป็น measure of success เนี่ยมันจะค่อนข้าง challenge นะแต่สิ่งหนึ่งที่โค้ชทอมบอกนะคะคือมันคือให้โคชชี่เนี่ยเขาพยายามเล่าเรื่องของเขานะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันหมายความว่าอะไรบ้างนะคะแล้วพอเราเริ่มเห็นเราก็สามารถถามไปด้วยความ curiosity นะอยากรู้ของโค้ชได้นะคะแล้วก็ส่วนมากเนี่ยก็จะออกมาเป็น action plan คือเป็น strategy นะคะแต่จริงๆแล้วตัว client เองจะไม่ได้ใช้คำว่า strategy หรอกนะคะก็จะเป็นเหมือน action ว่าเขาอยากจะทำอะไรเป็นในเรื่องของพฤติกรรมนะคะว่าเขาอยากจะทำอะไรบ้างนะคะซึ่งโค้ชก็สามารถที่จะเหมือนถ้าเป็นภาษาเราเนาะเหมือนถามขยี้ต่อไปได้เนาะเหมือนแบบแล้วจะทำยังไงเหมือนจะมีระยะเวลายังไงอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคชั่วโมงบินของโค้ชแต่ละคนนะคะที่จะช่วยพาให้ใครเนี่ยนะคะเขาเห็นภาพตรงนี้ได้ชัดเจนจากที่เป็น abstract เป็น metaphor มากๆนะคะก็อาจจะดึงเขากลับมาให้เห็นนะคะเป็นreality มากขึ้นนั่นเองนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคำถามแรกท่านไหนมีคำถามนะถามกันมาได้เลยนะคะถามมันมาเรื่อยๆเลยนะคะดีมากแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเทคนิคของโค้ชทอมเนี่ยบอกเลย incredible นะคะต้องฟังเองนะคะ นะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Great. So I think everyone, well, maybe not everyone. I always assume everyone knows like what SMART goals are, but then sometimes there's always someone's like, oh, I haven't heard of SMART goal. But I think it is a very common thing, especially in business and such. And if you're helping your client to set goals, it's not a bad way to kind of have a checklist on, what makes a good goal. Is also to consider it through the perspective of a SMART goal. So SMART is specific, measurable, agreed, realistic, time bound. Sometimes these words change depending on what context you're using. But I like this one. So first, yeah, specific. Be clear what the goal is, and spend that time to identify, to explore a little bit the goal, like what it means, what your client is really trying to get.
out of the session in terms of their goal. And most importantly, that you are both in agreement on what the goal is that you're working on. And that sounds obvious, but sometimes if we rush too quickly into coaching and don't spend enough time to set the goal and be specific about it, if I as a coach have a different idea of what the goal is than you do as the client, we'll kind of be going off in different directions, and it may make us lose time or get off track or get lost in the plate of spaghetti, like they say. So yeah, so the first thing is just to be specific, and then to be measurable. And we kind of talked about this, having that measure of success. What do we hope to achieve around this goal by the end of the session? So, for example, the initial goal might be I want to have a better relationship with my girlfriend. Okay, not a bad goal, but it's a little bit vague. So you want to make it more specific, and you want to make it measurable. So you might explore, what's the meaning of a better relationship? What's your feelings when you think about having a better relationship? What's your thinking around a better relationship? What does a relationship mean to you? And from that, we can start to think about, more specifically what that word relationship means. Also, we might ask, well, what's been holding you back from having a better relationship so far? So these kinds of questions that you can ask will start to help your client develop some idea of what they really want beyond just a better relationship. And a goal that I want to have a better relationship with my girlfriend might turn into, I want to find some ways to have deeper levels of communication with my girlfriend. Something like that, right? And I think that's a much more meaningful and measurable goal. So if my goal turns into, I want a better relationship with my girlfriend too, I want to find more meaningful ways to communicate with my girlfriend. Then at the end of the session, as a coach, I can say, so your goal was to find better ways to communicate. And do you think that you found those? Yes or no? Yeah. But if you just say, oh, so you want a better relationship with your girlfriend, do you think you found it? I don't know, maybe. So you want to make sure that the end goal is something that you can ask back to the client in a measurable way and see if they, very black and white, were able to achieve the goal they want. So that's what we mean by measurable. Yeah. I think I kind of went over like being in agreement. So really making sure that we are clear and in agreement and have good placement with our client on what they want. And I also wrote there stakeholders. So this is also important. Let's say you're going to be an external or an internal coach in an organization or a group. Maybe the head of HR has assigned you to your coachee. You want to make sure that there's a clear agreement between the sponsor, the head of HR or whatever, and the client and yourself about what is going to be worked on, so that everyone is very clear that this is the goal. These are the goals that we're working on as we move forward. So making sure there's clear agreement. And we went through this before, exploring a little bit what's achievable, what's stretchable, finding that sweet spot, like what we talked about, and then just making sure that our goals are also time bound. So we have a clear finish line in what we're working on. And of course, that can always be adjusted. You never know. People get busy in their lives, and maybe they forget about their goal for a couple of weeks, and that's okay. We just have to adjust things. But we should always have some timeline that we're working for. Otherwise,
we can procrastinate for the rest of our lives in what we want to achieve, right? But if we set some time limits or some goal, uh, some dates for the completion of our goal, it just makes it a little bit clearer, and probably we're a little bit more accountable for it. So keeping these, smart, the characteristics of a SMART goal in mind when we're developing the goal itself can be very useful in this case. Right. For the last one, for the time bound. So I was wondering, so say like even if the goal is relationship or happiness, something like abstract, or something metaphor. So we can use the time bound to set the goal with the client as well, right? Yeah, I think so. I think kind of going back to the example I gave, I want to be happier, right? So if we're going to try different things out, so we might be seeing our client for the next 4 months, and one of the big goals we have is that they would like to have more happiness. So you might ask, over the long term of this next 4 months, what would you really like to see by the end of our sessions? Where would you like to be in terms of being happier? And then, like I said before, we break it down, right? We go back to now and we say, okay, so let's start figuring out, let's start experimenting. So for the next 2 weeks, I would like you to, or they should set their own goal. But for the next 2 weeks, maybe the client agrees that they will reach out to 10 friends or family a week by phone, by webinar, whatever, just to connect and to see how that feels. So that is time bound, right? For 2 weeks, they're going to try doing this 10 times, right? And they'll just keep experimenting with different things as we move forward. And so, yeah, it could be a little bit like abstract, but also if we don't set those time limits, then our client might just kind of go this way and that way and not really take charge, right? Which is what they need to do. Yeah. Right. Thank you. I'm just wondering. Yeah, Thanks for no, your it's a answer. great question. Yeah. Okay. And ค่ะ it's important. It's important too, because I have a lot of coaches who come to me, and they, one thing they say is like, oh, my client says that they're going to do this and that. Then they come back to me 2 weeks later, and I ask how they've done, and they haven't done anything, right? So I kind of wonder, and then they just have to start over, and they're getting frustrated. And we'll explore this a little bit in a further slide, but if we set those specific actions and we hold our coachee accountable enough to work on those goals, that's what's really important, is that they're putting the work in, and they really know what they're supposed to be doing. Yeah. Anyway, sorry, go ahead. Oh, That's great ขอบคุณมากค่ะนะคะก็จริงๆเรื่องของ Smart Goal นั้นย่าคงไม่ลงดีเทลมากแล้วนะคะคือโค้ชทอมก็อธิบายไปค่อนข้างเคลียร์แล้วว่าในแต่ละตัวเนาะเรื่องของ specific เจาะจงวัดได้นะคะเห็นพ้องต้องกันนะคะแล้วก็ต้องทำได้จริงเนาะนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจริงๆที่อยากจะเน้นเป็นเรื่องของ time bound มากกว่าเรื่องของเวลานะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเป้าหมายมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นนามธรรมมากๆหรือเป็นอุปไมยแล้วกันเนาะเหมือนอย่างเรื่องของความสุขความรักอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะก็โค้ชทอมก็ยังแนะนำว่ายังไงก็ควรจะต้องมีเรื่องของการเซตในเรื่องของเวลาไว้นะคะเพื่อให้ทางโคชชี่หรือว่าลูกค้าเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรยังไงเมื่อไหร่เพราะสุดท้ายเขาเป็นคนพูดออกมาเองทั้งหมดนะคะแต่เขารู้สึกว่าเขาต้องทำเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาaccountability ของเขาเป็นสิ่งที่เขา take charge นะคะจะได้เริ่มเห็นว่าทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าดีหรือไม่ดีเราก็ยังมาปรับกันได้ในระหว่างทางเพราะฉะนั้นเนี่ยนันย่าก็เลยขออนุญาตถามตรงนี้เพิ่มให้นิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าในกรณีที่เรื่องของเวลามันไม่ได้เป็นแค่การโค้ชที่เป็นแบบ
เหนือน้ำนะคะแต่เป็นการโค้ชที่อยู่ใต้น้ำนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะ All right. So we don't have to spend a lot of time on this one, but these are when we are exploring with our coachee, especially when they're new to coaching and we haven't really worked with them yet. I think it's worth it to spend a little bit of time exploring with them their own experience in setting goals and how that has worked for them or the frustrations they might have had from doing that. So these are just like, some general questions you might want to ask your client before you start working with them. So in your life, when you think about the commitment to goals that you set for yourself throughout your life, how do you feel? How do you feel has been your level of commitment? Have you been able to follow through on your goals? What have you really done to meet your goals? If you do set goals, how do you work towards them? What do you do to work towards achieving them? Big one is like, have you ever thought about the big goals in your life that you would like to achieve? The things that you're passionate about, or have you just kind of thought about them and they're kind of like in that little corner of your mind, but you haven't really explored them for. Yeah. What's your life plan? Ooh, that's big. um, are you someone that you feel you're high achieving in your goals, or are you someone that maybe sets goals and then procrastinates? Um, do you find setting goals to be very challenging? Do you get frustrated when you set your goals? Do you have support systems? There's so many different questions that you could ask, and you don't have to ask all these questions, right? Maybe one or two, right? Any of these questions could be a great start for a nice conversation, right? That's what I always think. These are conversation starters. They're not like a questions you would ask one after the other. But I do think that it's important for us to take that time, especially to find out like what in general what is their level of commitment towards creating change in their life, creating change towards what they would really like to get out of their life. Do they feel that they are ready to make that commitment? And I think that just by asking those types of questions reinforces in our client, oh, this is serious. This is something that could be really important for me. And it just brings all of these things to their conscious level of thinking, so that when you do start working with them, they have it in their mind like, yeah, this is important stuff that we're doing together. This is something that could change my life. But if they don't have that deeper commitment, when you start, it might be hard to get them motivated. So take that time to explore what that really means to your client, around change and goals and their attitude towards goals. Some people don't like the idea about goals, right? They just want to kind of stay where they're at, and they're fine with that, and I'm fine with that too. But I think anyone that comes to coaching probably wants to have some kind of change in their life. So getting them kind of aligned with their own mental commitment and emotional commitment, I think is really important. Totally agree with that. อือฮะ Yeah. ค่ะ Yeah. จริงๆ จริง ๆ คำถามย่าขออนุญาตอาจจะไม่ได้ลงเรื่องคำถามแล้วนะคะ แต่ว่าโคชทอมเนี่ยให้แนวทางก่อนที่ คืออยากจะอธิบายว่าทำไมต้องถามก่อนนะคะ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยการที่เราถามคำถามเขาก่อนเนี่ยค่ะ พาเขาไปสำรวจตัวเองเนี่ยนะคะ เขาจะเห็นตัวเองมากขึ้นนะคะ เขาจะเห็นตัวเองเรียกว่าทั้งในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันค่ะ พอเรียกว่า client ของเราเนี่ยเขาเห็นตัวเองมากขึ้นนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาค่ะ goal ที่เรากำลังจะเซตกันนะคะ
มันจะย้อนกลับไปเป็น smart goal ได้จริงๆนะคะแล้วก็พอเขาเห็นตัวเองมากขึ้นนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยพอเขาได้พูดออกมาค่ะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเป้าเนี้ยมันสำคัญกับเขายังไงมันทำให้เขาเริ่มค่อยๆคิดว่าสิ่งเนี้ยสำคัญกับเขาจริงหรือเปล่าสำคัญยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชทอมแนะนำว่าอยากให้โค้ชทุกท่านนะคะใช้เวลากับการเหมือนกับถามคำถามประมาณเนี้ยค่ะในช่วงแรกเลยนะคะว่าวันนี้เราจะคุยอะไรกันอะไรอย่างนี้นะคะคือยังไม่ต้องรีบพุ่งไปที่ต้องตั้งเป้าเลยนะคะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยโคชชี่บางท่านอาจจะยังแบบงงว่าเป้ายังไงนะคะ นะอันนี้หมายถึงเรื่องจริงจากที่เราเจอกันมาถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเหมือนชวนเขาคุยอะค่ะชวนเขาคุยให้เขาเห็นตัวเองก่อนแล้วเชื่อเถอะค่ะเขาจะค่อยๆฟิลเตอร์แล้วก็เหมือนกับว่าชับเพนตัวเองได้จากคำถามของเรานะคะท่านไหนมีคำถามอยากแชร์หรือว่าคำถามที่ฉันใช้ถามเนี่ยมันโอเคไหมนะนะคะก็ส่งมาในช่องแชทได้นะคะเดี๋ยวเราจะได้มารีวิวกันได้เนาะนะคะมาแนะนำมาแลกเปลี่ยนกันนะคะตอนนี้ขออนุญาตไปสไลด์หน้าถัดไปเลยค่ะ Great. And another thing that we can explore with our client is the what I call the goal ecology. In our life, everything has an ecology. One thing depends on the other. If you think about I always think about the forest, right? So the trees need the okay, I don't know, the birds and the trees and the worms and all the other animals, they all rely on one another in some way for the ecology to flourish. And I think when we set a goal, we need to think about how is this goal going to fit into our life and into the lives of the people that we live with and the world that we live in, the situation that we live in. I think it's important to kind of balance and understand how this goal may be fitting into our life and what we might need to do to adjust our life to make sure that it works. So how does the goal fit into our life? How can this goal be supported? What might keep the goal from being attained? And how will the goal actually affect the ecology of our own life? And I don't know, I made up an example of like maybe my client is she wants to reduce her weight, and so one of the actions that she set with me is that she won't eat after 6 p.m. because they say after 6 it sticks. Something like that, right? I heard that before. So I don't know. like this after 6 is sick. After the 6 it sticks. So anyway, so that might be one of her actions. Okay, one of the things I'm going to do, and I'm going to practice and see how this works, is after 6 o'clock I won't eat anything. So she gets through most of the week. Great, everything's going well. Then maybe Thursday night, it's movie night with her husband, and so they always watch a movie on Thursday night. So it's like 8 p.m., getting the movie ready, and the husband walks into the room with a big bowl of popcorn, and she completely forgot. Completely forgot about that. But that's part of the ecology, right? Part of the ecology, that might be something that okay, so maybe she makes so if you explore with your client kind of thoroughly, like, okay, so after 6, is there anything in your life, in your routine, or anything that's going to keep you from being able to achieve that? It might come up in her mind, oh yeah, Thursday is popcorn night. So you can ask, so you have a choice, either you don't eat the popcorn or you make an exception. What do you think? So maybe then she says, hey, you know what, I'll make it an exception, and I'll allow myself to have a little bit of popcorn on Thursday night. Okay, good. So she's has it in mind. She knows. It's kind of a simple example, but being aware of our ecology in our life and how our new goal might fit into that ecology, I think is important, especially
you don't want to have surprises because it could go the wrong way, right? Where she didn't remember and then she says, "Oh, okay, I'll have some popcorn," and then that kind of just snowballs into, kinds of treats late at night because she feels, well, I ate the popcorn, so I guess I might as well just, have something every night. So it's just how important, like, just taking that time to think about where they're going to get where the client will get their support, what might get in the way of them being able to achieve the goal, how they can be ready for any kind of unforeseen circumstances. All those things are important to explore as well, to make sure that our coachee has not too many surprises as they work towards their goal. And I think it helps them in the long run too, to realize that goals are great to have, but we also sometimes might need to make exceptions to goals and have a little bit of wiggle room in that as well, because we're living our lives as well, right? We should be happy and enjoy our life as well. We can find that balance, I think. Yeah. โอเคขอบคุณค่ะ ว้าว so นะคะสำหรับหน้านี้นะคะจริงๆเลยเนี่ยต้องบอกว่าย่าชอบคำนี้จังเลย ecology นะคะมันเหมือนกับระบบนิเวศวิทยา สักอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับว่าในการที่เราจะช่วยในการสำรวจแล้วก็เพื่อตั้งเป้าหมายนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่โค้ชทอมพูดมาแล้วนันย่ารู้สึกว่าอันเนี้ยจริงมากสำคัญมากจริงนะคะคือถ้ามันเป็นเป้าเราต้องดูว่าเป้านั้นนะคะมันฟิตอินหรือเปล่ามันเหมาะสมกับการใช้ชีวิตหรือชีวิตของลูกค้าของเราจริงๆไหมนะคะอะไรจะมาสนับสนุนซัพพอร์ตได้หรืออะไรที่มันจะมาเป็นตัวเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นอุปสรรคหรือเป็นตัวฉุดรั้งเนาะ holding back อย่างเงี้ยค่ะนะคะซึ่งมันก็จะทำให้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราจะรู้สึกได้ว่าเป้าเนี้ยมันมีประสิทธิภาพมันเอฟเฟกต์กับลูกค้าจริงๆนะคะคือมันจะอย่างที่บอกทุกอย่างมันก็คือย้อนกลับไปเรื่องของ smart goal ด้วยนะคะแล้วก็พอเราตั้ง goal ได้ชัดนะคะ goal เรา achievable ได้ goal เราไม่ยากไม่ง่ายเกินไปแล้วก็เหมือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนกับเป็น context อย่างหนึ่งอะนะคะที่สำหรับหน้านี้เนาะนะคะเป็น context ที่เราต้องใช้ในการพิจารณาในการตั้งเป้าหมายแล้วก็ถามนะคะเพื่อให้ client ของเราเขาเห็นตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะเดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Okay. Yeah, just also to think about the level of goals. I like this three levels of types of goals. So there's process goals, performance, and outcome goals. So the process goal would be like the action. For example, I aim to study for 2 hours after dinner every day. That's kind of like what we might need to do as we're working towards our outcome goal. So we start from the small one. We might need to have these three types of goals. So let me go backwards with it. Let me go opposite with this. So our outcome goal might be to get a good job, to get great grades in class, to graduate top of our class, something like that, right? That would be our outcome goal, what we really want to achieve. We would then need to think, well, what kind of performance or what do we need to do to be able to graduate top of our class? Well, we need to have at least a 3.5 GPA, right? So that would be kind of our goal that would help to achieve our outcome goal. So what do we need to do to achieve that performance goal of getting a 3.5 GPA? Well, I've determined that I probably need to study 2 hours after dinner every day in order to be able to get that 3.5 GPA, right? So I talked a little bit about this before with our client when they have the big goal of graduating top of the class or whatever. That's great, but unless we have some idea on how we're going to be able to do that,
we might not be able to get to that point. So, kind of moving backwards, looking at the outcome, looking at what kind of performance we need to have, and then examining the process that we need to follow in order to get that level of performance is one way to think about how to break down goals. And this is obviously like for a student or something, but it could work for anyone, right? If someone says, I want to lose 10 kilograms in the next 3 months. Okay. So what do they need to do in terms of performance? They might need to lose, let's say, 1 kilogram a week, something like that. So what is that going to take? Okay, to lose 1 kilogram a week, then I need to exercise every day, and I need to make sure I eat healthy food, whatever that is. So you can just kind of see the flow of how the goal works, and you don't just look at the big goal without having an idea of how to achieve it. So I think I'm kind of like repeating a little bit what we talked about before, but I like the way that for some people this might be a very clear way of how to look at the goal and how to realistically see how a goal could be achieved, how you can reach your outcome through also looking at how you need to perform and the process that you need to use. Yeah. Okay. When you were talking about this, I can see the picture like of the upside down pyramid. It's like filtering. Like you have to set the outcome first. Like you see the big things, the outcome, and then it's coming to performance, and then it's like action, in terms of process. Yeah. Right? Yeah. ค่ะ Yeah. ขอบคุณค่ะ ก็จริงๆหน้านี้นะคะโค้ชทอมขออนุญาตพูดเกี่ยวกับ outcome ก่อนเนาะเหมือนกับว่า outcome มันเป็นเหมือนกับเป็นผลลัพธ์ใหญ่นะเหมือนกับ strategy เหมือนที่โค้ชทอมบอกนะคะว่าเขาอยากได้อะไรเขาอยากเห็นผลลัพธ์อะไรนะคะซึ่งตามความเป็นจริงอะค่ะโค้ชที่จะบอกเป็น outcome แบบภาพรวมใหญ่ๆก่อนเหมือนอย่างที่เมื่อกี้โค้ชทอมยกตัวอย่างอยากจะลดน้ำหนัก3กิโล5กิโลอะไรก็แล้วแต่นะคะพอในหน้าที่ของคนเป็นโค้ชคือช่วยในการใช้คำถามเพื่อให้เขาเห็นภาพชัดขึ้นเนาะแล้วก็เห็นวิธีการต่างๆว่าเขาจะต้องทำอะไรได้บ้างนะคะพอเขาเห็น outcome แล้วเนี่ยสิ่งถัดมาจะเป็นเรื่องของ performance แล้วนะคะว่าเขาจะเหมือนกับคล้ายๆว่าอะไรจะบอกได้ว่าคุณ success ในระยะเวลาที่เซตกันไว้นะคะอันเนี้ยเขาก็จะค่อยๆเหมือนกับเซตโกที่มันชัดมากขึ้นเป็น performance ของตัวเองนะคะส่วนเรื่องของ process มันเป็นเหมือนวิธีการนะคะแล้วคุณจะใช้วิธีอะไรในการที่จะทำให้คุณเนี่ย hit performance goal ที่เป็นอาจจะเป็นเหมือนกับsmall goal ในแต่ละช่วงของคุณเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนันเนี่ยก็เลยมองว่ามันเป็นเหมือนพีระมิดกลับหัวนะคะถ้าคุณได้เอาคำมาปุ๊บเนี่ยหน้าที่ของเราคือต้องทำงานร่วมกับลูกค้าเพื่อให้ performance goal ก็ได้ process ก็เห็นนะคะอันนี้ก็เป็นความหมายของหน้านี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะ I was just thinking too that in regards to my PhD, when I was working on my thesis, and maybe I've shared this before, but when I thought about the whole thesis that I had to write, it was overwhelming to me. It's like, oh my God, how am I gonna get all this done, And every time I sat down to work on it, all I could think about is like, how am I going to get to the end, right? But then I changed my mind about it, and I thought, actually, all I need to worry about is the sentence that I'm working on right now in my thesis. And I can write this one sentence, and then I can write the next sentence. And that's as far as I can. I mean, I can have the outline of what I'm heading towards, but I just need to take it word by word, sentence by sentence, paragraph by paragraph, section by section. And when I started to think that way, and really focused on my process and not worry too much about the outcome, it was much easier on my brain, for sure. Yeah, rather than just try to, so I know it works. Yeah, I like it. It's like you set your visualization.
right? set my visualization, and then just go into the moment, right? So yeah, I do have the clear idea what I want, but I'm happy and content to be in the moment of where I am right now in this goal, and happy in working in the process. And if we can, I think if we can help our client to see that, like, yeah, it's great, I want you to achieve your goal, but what are you doing right now that's going to be helping you to move forward into your big goal? And that's what you should be putting all of your energy into, what you're doing right now. Maybe it's very obvious, but I'm not sure. It wasn't obvious to me until I started to recognize that, and to understand mindfulness a bit more as well. I think it's related a lot to that. Uh, yeah. Great. Okay, so now we have the learning journey, and I don't want to spend a lot of time on this because I think it's quite familiar. But this can be a great tool to use with your client, explaining the learning journey to them, uh, and showing them where there's going to be challenges, right? So basically, the learning journey, it starts with unconscious incompetence, where we don't know what we're doing, but it might look cool. Like, I see someone playing guitar and I go, wow, that's great. I'd love to play guitar. And you know how little kids, they always do the air guitar, right? Because they're so excited about it. Well, they're completely unconscious and incompetent about what it really takes to learn the guitar. They haven't actually started trying it, just pretending, and they think it's cool, and they have no idea the amount of effort that it'll take for them to learn. That's how we are when we see when we want to learn something new. We want a new habit. We want to learn how to drive the car. We want to get our PhD. We want to uh, play piano, whatever that is. Um, then we get to level 2, where we actually set the goal, right? So I say, okay, I'm going to learn guitar. So I sit down and I hold the guitar, and ooh, the strings are so hard and they're hurting my fingers. And how do you strum, and how do you make a good rhythm, and how can you change from one chord to the other? And it's like, you realize, this is a lot more difficult than I thought it was going to be. We're conscious of our incompetence, but we realize, oh my God, this is something that is going to take quite a lot of effort. And that goes for anything, right? We take our first course for our PhD. We take our first driving lesson. We start learning something new, whatever, anything, learning anything new. We realize, boy, I got a lot of skills. I got a lot of mental things to work out to be able to do this. But if we keep at it, we keep working at it, we start to gain some conscious competence. So maybe now we can play like 10 chords. We can strum in an even way. We can drive the car, but we're super aware of everything. We're watching all the road signs. We're being conscious about putting on our turn signal. When we have to reverse, we're really, everything we have to be hyper focused on when we're doing it. All our attention goes into that activity. So that move from the conscious incompetence to conscious competence is a very big one. It's something that takes time, and it has kind of a lot of pain involved in it as well, because it's mentally, physically, sometimes emotionally, it can be a lot for us to devote our energy to. And that's where most people give up, is when they're just starting to gain the skills, because they realize how much they need to learn, and it becomes kind of overwhelming. So especially for the coach, that's an important time to really spend time with the client, and help them work through, like, their goals then, and the micro goals that they're creating as they get to the level of conscious competence. uh, and then finally we get to that point of unconscious competence, where we can
do things without thinking about it. So you're playing the guitar, you're singing, 10 songs now, and you can kind of forget about what you're doing. You can just do it unconsciously. You're driving, maybe you have your hands free phone and you're talking to some friend or something like that, and you're driving, you get to work, you don't even remember arriving to work because your skills are at an unconscious level. Kind of like what they say at the very top right, the mastery, the second nature. So just thinking about this journey, this journey works for any kind of new thing that we want to bring into our life, if you think about it. And it's great if our coachee is setting those goals to maybe spend 10 minutes and show them. It's like, you're gonna, you'll probably find a lot of challenges between 2 and 3, and I'll be here to support you, as you go through it. And we can set small goals that can be achievable but stretchable, right? To get from 2 to 3 to 4, and know that all the way along I'm going to be here to support your potential. I think it's a great kind of metaphor in a way, to look at when we're bringing new things into our life. Right. I have one question. Sure. Can you explain more about the connection or the relationship between the learning curve and goals? This is a question from Coach Tatun. Oh, wow. A question from Coach Tertun. Very nice. Okay. Between the learning curve and the goal. Yeah. Well, yeah, the learning curve, I feel the big learning curve is kind of between 2 and 3. And I think when we are being stretched, because that's where we're going to find the most stretch, right? And we generally learn in plateaus, right? So it's not always like just smooth like learning. Like I can think, in many ways, like all of a sudden one day I wake up and it's like I've practiced those skills enough so many times that all of a sudden I've reached a new level, and I can do something in a much better way, just because I've reached a new plateau because I've been like working on it. I think learning curves though can bring a lot of frustration to people when they're trying to get to that next level. And for some people, having that support, even if it's just the coach asking them, well, how do you feel when you're getting to that next level? What do you think you need to do in terms of your skills? What do you need to add to your practice routine? Like if you're learning piano or guitar or something like that, what do you need to do differently? Are you educated enough in the next steps of your learning journey, or do you need to find, let's say, a mentor or another teacher, more books or resources? What's going to help you to get to that next level? I think those are the kinds of questions that the coach can ask of the client, because we're just trying to do it on our own. Sometimes we can figure things out, but if we explore and figure out how we can get the support, asking for help, that's one thing with humans. They're so afraid to ask for help sometimes, right? But if we ask for help, people most of the time are very happy to give us help, or we can find help, and that can be a great support to us in our learning journey. Yeah, that was great. I love this one. And thank you for the question นะคะ Yes. สำหรับหน้านี้นะขออนุญาตอธิบาย
เพราะว่ามันดีมากจริงๆนะคะสำหรับ the learning journey ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวย่าจะขออนุญาตเชื่อมกับคำถามนะคะที่ทางโค้ชเทิดทูลถามมาด้วยนะคะก็คือlearning journey เนี่ยในที่นี้นะคะเรามองเป็น4สเต็ปเป็น4 level นะคะสำหรับ level แรกเนี่ยนะคะก็ถ้าท่านไหนที่เป็นโค้ชหรือเรียนเกี่ยวกับโค้ชจะเข้าใจคำว่า aha นะคะ aha มันก็คือเหมือนเวลาเราคิดอะไรออกมาได้ค่ะอ๋ออย่างเงี้ยนะคะอ๋อหรือว่าถ้าเป็นต่างชาติอาจจะใช้คำว่า eureka นะคะแต่ว่าแล้วแต่นะคะมันเป็นสเต็ปแรกที่ทำให้คุณเนี่ยรู้ตัวเองก่อนรู้ว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้นะคะมันจะเป็นสเตจที่คุณแบบขั้นแรกเนี่ยมันคือว่าคุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไรนะคะซึ่งพอคุณยังไม่รู้นะคะว่าคุณยังไม่รู้อะไรการโค้ชแล้วก็การตั้งเป้าหมายอะค่ะแล้วก็การถามคำถามการทำงานร่วมกันระหว่างโค้ชกับโคชชี่เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เกิดสเต็ปของ aha moment ได้เกิด awareness แล้วรู้แล้วอ๋อตอนนี้ฉันเริ่มรู้ตัวแล้วอะว่าฉันน่ะไม่รู้อะไรนะคะแต่ฉันยังไม่มีความสามารถที่จะไปทำอันนั้นได้นะคะแล้วกำลังจะข้ามไปสู่สเต็ปที่2รู้แล้วนะคะรู้แล้วว่าฉันไม่รู้อะไรแต่ฉันยังทำไม่ได้นะคะซึ่งในขั้นเนี้ยค่ะคุณอาจจะลองทำก็ได้นะคะหรือจะทำเหมือนที่ตัวอย่างเหมือนที่โค้ชทอมบอกเนาะเล่นกีตาร์นะคะซึ่งตอนนี้จุดที่มันเชื่อมกันนะคะในการที่จะก้าวข้ามไปในแต่ละเลเวลนะคะมันจะต้องใช้ความอดทนนะคะการทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็แรงจูงใจรวมถึงการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นจากคนหรือจากระบบหรือจากอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะพาตัวเองอะค่ะขึ้นไปในแต่ละเลเวลได้คราวนี้เมื่อสักครู่นัญญาพูดเลเวลที่2เนาะคือเรารู้ตัวแล้วว่าเราไม่รู้อะไรนะคะแต่เรายังไม่มีความสามารถในการทำสิ่งนั้นเหมือนกันค่ะถ้าเราสามารถในสเต็ปเนี้ยคุณก็อาจใช้เรื่องของการเซตโกเข้ามาครอบได้นะคะเพื่อที่จะค่อยๆพาคุณไปค่ะสเต็ปที่3สเต็ปที่3เนี่ยคือรู้ตัวนะคะรู้ตัวแล้วนะคะแล้วก็มีความสามารถเนาะเหมือนเริ่มฝึกฝนซึ่งอย่างที่โค้ชทอมบอกอะค่ะว่ามันจะเป็นสเต็ปที่ยากคือมันจะ challenge แล้วก็อาจจะเกิดการล้มเลิกนะคะแบบไม่ทำต่อแล้วก็ได้เหมือนกันเพราะมันต้องใช้ความพยายามใช้เวลาใช้ความตั้งใจใช้ effort ทุกๆอย่างเลยในการที่จะเรียนรู้นะคะเหมือนกับ2ขึ้นไป3เนี่ยคุณต้องแบบต้องเรียนรู้ต้องเอาไปปรับใช้เพื่อให้มันเกิดเรียกว่าเรารู้ตัวแล้วเรารู้แล้วว่าเรามีความสามารถในเรื่องนี้นะคะส่วนพอจะข้ามไปสเต็ปที่4เนี่ยมันเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะเป็น mastery ในเรื่องนั้นนะคะสามารถทำได้แบบบางทีคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะแต่คุณสามารถทำสิ่งนั้นได้ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องการขับรถละกันนะคะตอนที่คุณขับรถใหม่ๆคุณรู้ตัวเนาะคุณมีสติคุณสามารถขับได้แต่คุณยังต้องแบบโอ้โหมองซ้ายมองขวาคือไม่ล็อกแรกอะต้องโฟกัสอย่างเงี้ยนะคะถ้าให้ย่ายกตัวอย่างเนาะเหมือนที่เมื่อกี้โค้ชทอมยกไปแต่พอเราเริ่มขับจนชำนาญนะคะเราอยู่ในเลเวล4ละเราสามารถที่จะแบบบางทีคุยสปีกเกอร์คุยโทรศัพท์ก็ได้ฟังเพลงหรือทำอะไรโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราต้องไปจดจ่ออยู่กับเขาแต่เรามีความสามารถที่จะทำในเรื่องนี้ได้นะคะโดยที่แบบไม่ได้ต้องแบบพยายามมากจนเกินไปเพราะเราข้ามเลเวลนั้นไปแล้วกว่าที่คนจะขับรถโดยที่แบบไม่ต้องแบบโหโฟกัสขนาดนั้นก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีแล้วแต่คนนะคะเพราะฉะนั้นเองจุดที่มันเชื่อมกันในเรื่องของเป้าหมายอะค่ะในแต่ละขั้นเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้การโค้ชเข้ามาแล้วเคลียร์ในเรื่องของการตั้งเป้าให้ชัดให้เห็นภาพนะคะในแต่ละสเต็ปว่ากลับไปเรื่อง outcome กลับไปเรื่อง performance กลับไปเรื่อง process ได้นะคะแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่อง smart goal ในแต่ละขั้นได้จริงๆอะค่ะมันจะช่วยทำให้โคชชี่เขารู้สึกว่าเขามีสเต็ปเขาได้พัฒนาไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะโค้ชทิกมีส่ง The Learning Journey มาด้วยเนาะเป็นลิงก์นะคะท่านไหนที่แบบสนใจนะก็ลองสามารถไปตามลิงก์นะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ขอบคุณโค้ชทิกด้วยนะคะขอบคุณคำถามด้วยนะคะงั้นเราขออนุญาตไปสไลด์หน้าถัดไปเลยท่านไหนมีคำถามยังถามกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ Thank you so now I pass to you Oh, great. Yeah. So just to spend a couple minutes on this one because I'm conscious of the time. Yeah, and there are lots of reasons that that goals can be difficult for people to achieve. There can be a lot going on under the iceberg, right, that keep us from achieving our goals. For example, not feeling like we deserve to succeed. That's a huge one, and that has to do with self-esteem.
like people who have a lower level of self-esteem, maybe they weren't nurtured by their parents to feel like strong about themselves and that they can achieve things. Self-esteem is really two things. The first is that we have the resources, we have the skills, we have the knowledge to do what we want to do. That's the first part of self-esteem. Oh, sorry. no worry สำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นการที่จะมาเหมือนฉายภาพให้ดูนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะที่มันอาจจะทำให้เป็นเรียกว่าอุปสรรคบางอย่างนะคะในการที่เราเซตโกนั่นเอง alright please yeah, sorry. Okay. Sorry about that. Yeah, so self-esteem is two things. The first is that we have the resources to achieve what we want to achieve. And the second part of self-esteem is that we actually feel we deserve to get things that we want. We actually feel we deserve to have love. We feel we deserve to have success. And it's kind of these two things combined together that creates our own sense of self-esteem. So someone actually might have all the resources they need in their life to achieve what they want, like money and time and all that stuff and support. But inside they feel like they don't deserve that. So that's something that we may need to explore with our client. Where are you in terms of what you feel you deserve to have? It's a big thing, right? And that links to the next one, not having confidence. We can explore that. Not really being clear what we want to achieve. Maybe your client comes to you and they say, well, I want to set some goals, but I have no idea what I actually want in my life. And so that's actually fun because then you get to explore, what is it that they really want. Not creating a flexible plan for how they will achieve the goal. So we have to be flexible. Like I just said, life, when we set goals, it's not always going to be black and white, like, okay, in 6 months, I'm going to have this. We also have to be flexible and understand that life has lots of turns and detours and all kinds of things that we need to get through, right? So being clear about that, yeah. Or we might think that we want to achieve so many things at one time that we kind of get lost in our goals. So, really settling down and trying to be more specific on what we want is important. Giving up after hitting an obstacle. I think this is a huge thing for many people, that if they kind of fail at something that they've tried to achieve, they take it so personally. They're like, oh, I failed at trying to achieve this goal, so I'm a failure, and that just makes them feel depressed. I think it's kind of it's instead of thinking of life or our goals as, like I said, like as a scientist going, okay, I want to achieve this thing, and as a scientist, I'm going to experiment with these actions and see if it helps me get closer to what I want to achieve. If it doesn't, then I'll try something else, right? So being objective about how we work on our goals is really important, and not feeling like we're, a failure if it doesn't work, but seeing it as a learning experience, seeing, well, what did I learn from that failure that is going to help me move towards my goal, right? I think it's very important. Or just getting discouraged because it's taking a long time to achieve, or just getting overwhelmed, discouraged or overwhelmed, in that case, probably our goal was a little too stretched. And we might need to back up a little bit and go, okay, let me take this in smaller bites, right? I'm trying to eat too much of the elephant at once. I need to just stick to a toenail. No, that's gross. Sorry. Yeah. But it's true, if we try to take on too much at once, it can be very overwhelming, and that can lead to frustration
and then that can lead to doubt and self-blame and all of this. But so if we can find out what is it that we can handle in our lives, we might be really busy in our lives already, and trying to take on a big goal might be too much. So maybe we need to manage our expectation for what we really want in the amount of time. Yeah. So these are different things, as you're working with your client, you'll definitely come across many of these different things, especially the first few. อื Um, ม I've found, and so that's your chance to slow down and to work with your client on these deeper issues, on what's going on, below the iceberg. Yeah. right yeah very interesting and challenging as a coach too นะคะก็ Sure. ค่ะก็เหมือนกับจริงๆมันเหมือนกับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอเราต้องทำงานร่วมกันกับทางclient ของเรานะคะมันอาจจะมีหลุมพรางบางอย่างหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นนะคะในการทำตามเป้าเนาะนะคะก็จริงๆโค้ชทอมอธิบายได้ละเอียดมากเลยทีเดียวนะคะอย่างแรกหลักๆย่ามองจะเป็นเรื่องของว่าบางครั้งเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาสมควรที่จะต้องทำได้อะนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ self esteem นะคะเหมือนอย่างที่โค้ชทอมยกตัวอย่างไปนะคะแล้วก็เป้าไม่ได้ชัดเซตไม่ได้ชัดตั้งแต่แรกนะคะแผนที่ตั้งกันไว้อะค่ะมันไม่ได้มีความยืดหยุ่นมากพอหรือ flexible มากพอนะคะหรือบางครั้งคุณตั้งเป้าแบบทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็อันนี้สำคัญมากเกิดขึ้นบ่อยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยพอทำไปแล้วเกิดอุปสรรคเนาะในความรู้สึกของ client ของเราอะค่ะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาแพ้มันเหมือนเขา fail นะคะแล้วก็เหมือนโทษตัวเองแต่โค้ชทอมบอกว่าให้มองว่าเป็นเรื่องของ learning experience เป็นการเรียนรู้มันทำให้คุณรู้ว่าวิธีการนี้ไม่ได้ผลก็แค่ปรับวิธีการใหม่เท่านั้นเองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่มันนานเกินไปนะคะมันก็จะทำให้ client ของเรารู้สึกว่ามันไม่ motivate แล้วมันนานเกินไปหรือบางครั้งมันมากเกินไปมัน overwhelm มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะค่ะว่าฉันต้องทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่า as a coach ในความเป็นโค้ชของเราต้องใจเย็นเราต้องมีสตินะคะแล้วก็ค่อยๆพาเขาสำรวจตัวเองเราใช้เวลาตรงนี้ค่ะในการที่ตั้งแต่เริ่มการตั้งเป้าในการพูดคุยนะคะเมื่อภาพมันชัดเขาเห็นตัวเองเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้หลุมพรางเหล่านี้มันลดลงได้จริงๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปสไลด์หน้าถัดไปเลยค่ะ Okay. So to empower our client to really be connected to their goals and be motivated, there's just a few things that we might want to look at, right? First is like, well, what might be getting in the way mentally or otherwise, emotionally, mentally or emotionally, to achieve the goal, and what can we explore, what can we help heal in our client so that they feel more self-empowered to achieve goals, right? It kind of goes back to what we were looking at in the last slide, right? Another way to empower is to really create that clear vision. What is the best self of ourselves when we achieve this goal? What does it look like? What would it be in the future? What can we be grateful for when we achieve this goal? These types of things can empower us, can enhance our energy towards being able to achieve our goal. Also, thinking of the dream life. How does the goal change things in our relationships? How does this goal change, the way we work, the way we view our achievements? Our house, our home, family, and finances, all those things. What is it going to do to enhance where we are right now? You might want to ask that really big picture, and this will relate to the values. So what legacy do they want to leave behind? Or in other words, let's say, unfortunately, it's our funeral and everyone is sharing
what they saw as our biggest achievement or achievements, what would they be? What would we want them to be saying about us? Very important. And then finally, to align our goals to our values is also very important. And this is why it's important to explore the values with your client, right? Find some good values exercises that your client can do on their own so they can be clear about their values, or at least have an idea about them. Maybe they won't be totally clear, but at least they'll have a good idea about what they stand for, about who they are, about what they live for, what their passions are, things like that. If they can have a clear idea about their values and they can align those values to their goals and to the actions that they're taking, they should have a much more empowered road towards success in those values. Eckhart Tolle, Eckhart Tolle, who wrote The Power of Now and his other book, A New World, something like that. He's a brilliant guy. But he says that our values should be aligned with what we're doing in our life. And generally, we feel unhappy if we aren't working in alignment with our values, and we feel happy if we are. So think about those times or happy, content, we feel good about ourselves, maybe not just happy, but we feel strong about what we're doing. We feel that what we're doing is worthwhile. If we feel that way, then we're working in alignment with our values. But if we feel kind of lousy about our job, or we don't like our relationship, or we don't like the way our life is going, we're angry all the time, we're frustrated, that means we're not living within our alignment in values. So, reflecting on that is really important and can help us to really tweak our goals and our actions to something that can be very powerful. Thank you ขอบคุณค่ะนะคะก็จริงๆสไลด์หน้านี้ค่ะเป็นเหมือนวิธีการที่ทำให้มันgoal ของที่เราร่วมกันเซตกับ client นะคะมัน empower goals ขึ้นมาได้นั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ emotional ต่างๆนั่นเองถ้าให้ย่าพูดแบบสรุปนะคะ best self dream life เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่า visualization นะคะให้เขาเหมือนพาเขาไปเห็นภาพในอนาคตที่เขาอยากได้ที่เขาอยากเป็นนั่นเองนะคะคำถามพวกนี้นะคะคุณสามารถที่จะดูได้เลยเป็นแนวทางในการใช้ถามหรือว่าบางครั้งเราพาเขาไปให้เป็นภาพใหญ่ไปเลยหรือเป็นแบบเรื่องที่มันอาจจะแบบฮุกใจเขามากๆโดนใจเขามากๆหรือมันอาจจะเป็นเมตาฟอร์หรือมันเป็นเรื่องที่แบบมันโดนใจเขาเรื่องเกี่ยวกับเหมือนอาจจะความเชื่อก็ได้นะคะสุดท้ายค่ะมันต้องสัมพันธ์กันอะไรกับคุณค่าของตัวของ client ของเรานะคะเขาเป็นใครตัวตนต่างๆนั่นเองนะคะมันจะทำให้เป้าของเราอะค่ะมันเหมือนทรงพลังเนาะมัน empower ขึ้นมานั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสไลด์หน้าถัดไปเลยค่ะวันนี้ใกล้จะจบกันแล้วนะดังนั้นท่านไหนมีคำถามนะคะส่งแชทกันมาได้เลยนะคะโอเค please All right. Sorry that I had so many slides today. It was no worry. Yeah. Well, okay, so the last kind of thing is really checking in on goal progress, which is very important, and it covers the accountability factor, right, that we were talking about, which is competency 8. So making sure that we take that time in our subsequent sessions with our client to check in on their progress is really important. First is to explore what was and what was not accomplished during the time between the sessions. It's very important to find out, so, how were you successful? That's good. But even if they weren't successful, there's still a lot of learning that can be had from not being successful, right? So what did you learn from this not working out? What do you think are your next steps? It's all a learning process, like I said before, and they shouldn't be frustrated, or they might, people get frustrated, right, if things don't work out. But you should reframe that frustration into a learning experience, and you should celebrate and acknowledge the successes.
So also really explore the thinking and the feeling around your clients working on the goals. How did they feel when they were working on this new skill, or when they so maybe they managed to contact 8 of their friends and relatives in the week. So how did that make them feel? Did they feel differently? Did it make them feel better? Did it make them feel happier? What did they think about the process? Um, exploring their thinking and feeling around what they've worked on. What were their insights? What kind of insights did you get? What different kind of thinking did you have had from working on this? And then from these insights, these thinking, the feeling, the learning. So what will be the next step then? What are you going to do next time? What are you going to try out next time? How are you going to experiment? How are you going to work towards the goals that you want and create those goals then? So it's very important, right? And I always think that, of course, it's the client's agenda, whether they want to review their goals at the beginning of the session or maybe later on. But I think it's a must that you always review with your client what they were able to achieve or not achieve, and explore that and use that information as they develop their next set of goals. Okay great ขอบคุณค่ะก็จริงๆสำหรับเนื้อหาหน้านี้ค่ะจะสัมพันธ์กันกับ core competency ข้อที่8นะคะก็คือ facilitate client growth นั่นเองเนาะเราเหมือนกับว่าเป็นการมาเช็ค progress แล้วนะคะว่าที่เขาจะไปทำเนี่ยยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องมาค้นหาร่วมกันค่ะว่าอะไรที่เหมือนสำเร็จหรือมันไม่สำเร็จนะคะคืออันนี้เราต้องเวิร์กร่วมกันนั่นเองนะคะสำคัญมากเลยนะทั้งสำเร็จและทำไม่สำเร็จนะคะรวมไปถึงว่าอาจจะต้องเช็คค่ะใช้คำถามที่เช็คในเรื่องเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกนะคะว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงทั้งสำเร็จไม่สำเร็จนะคะแล้วก็เขาเรียนรู้อะไรค่ะอันนี้สำคัญมากเนาะ key insight เขาได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะรวมถึงแล้วเขาจะทำอะไรต่อจากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้นะคะมันเหมือนกับ key insight มันก็เหมือนกับ lesson learn เนาะนะคะเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะสุดท้ายก็ create new goals ค่ะอะไรที่ทำได้อยู่แล้วจะต่อยอดก็ได้หรืออะไรมันวิธีการไหนที่มันอาจจะไปลองทำแล้วไม่เวิร์กก็เราก็ set goal ใหม่นะคะเราก็ทำงานร่วมกันนั่นเองค่ะโอเคขออนุญาตหน้าสุดท้ายเลยค่ะ Okay, so just in summary then, so when you're working with your client, we talked about like making sure goals are somewhere between achievable and stretchable. Play around with your client, make sure they feel comfortable with the goal, and that you're really helping them to push their potential. It's really important. Have your own way of making your goals smart is important and will create specific and I think much more useful coaching conversations as you work towards what your client wants to achieve. Aligning the goals to the values of the coachee, very important because it'll help them to feel empowered, motivated, committed, much more than if you don't take that time to do that. And really also spend time helping your client create a clear vision of what they want is also very important. Make sure that you check in thoroughly on the status of the goal completion, just like what we talked about. And last but not least, have all the support, empathy, compassion, and unconditional positive regard that you can have towards your client, because they are trying to do something incredible in their lives and they have invited you to be a part of that. So you should be honored to be working with someone who wants to be something more than they are, or who wants to self-actualize, as they say in Bloom's taxonomy. You're a part of that. So you need to show your support throughout the whole process. And if you do that, you can be a great coach. Yeah, like being a coach, not just doing a coach. Yes, exactly. Being a coach, Right? not just doing it. Very nice.
yeah ค่ะนะคะก็หน้านี้เป็นการสรุปนะคะที่วันนี้เราได้พูดคุยกันมาเนาะอยู่ด้วยกันมาเกือบ2ชั่วโมงนะคะก็ดีมากเลยก็สรุปเรื่องทั้งหมดเลยว่าในการ set goal นะคะต้อง achievable stretchable นะคะแล้วก็ทำให้ goal นั้นเป็น smart ค่ะรวมถึงว่าเป้าหมายนั้นมันต้องเชื่อมโยงกับคุณค่าของตัวclient ของเราจริงๆนะคะแล้วก็ goal ที่เราร่วมกันเซตเนี่ยที่เราร่วมกันตั้งเนี่ยมันต้องเห็นภาพชัดมันต้องชัดเจนนะคะและแน่นอนค่ะพอเราได้ทำไปแล้วนะคะก็ต้องมีการเช็คอินกันระหว่างทางนะคะว่า goal ที่ได้ทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างที่บอกเหมือนกับหน้าเมื่อกี้เนาะเหมือน facilitate client growth นะคะทำไปแล้วสำเร็จไม่สำเร็จนะคะเรียนรู้อะไรเพื่อที่เราจะได้เอาสิ่งที่เราเรียนรู้อะค่ะไปทำ next step ไปทำ next action ของเราได้นะคะสุดท้ายกลับมาโฟกัสที่ในความเป็นโค้ชค่ะว่าเราต้อง be kind support สนับสนุนแล้วก็ empathy ที่นัญญารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ทำให้การโค้ชมันสมูทไปได้จริงๆนะคะก็ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของวันนี้ที่เราพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้ท่านไหนมีคำถามนะคะสามารถที่จะส่งแชทมาได้เลยนะคะตอนนี้เราอยู่ในช่วงท้ายของรายการกันแล้วพิมพ์แชทกันมาได้นะคะอยากจะถ้ามีสักคำถาม2คำถามก็ได้นะคะส่งท้ายกันในค่ำคืนนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวในครั้งหน้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสไลด์หน้าถัดไปก่อนเลยดีกว่าเผื่อว่าหลายท่านอาจจะกำลังคิดคำถามอยู่นะคะในครั้งที่7โอ้โหไม่น่าเชื่อ unbelievable now we coming to episode 7 I know. wow yeah so it's like this is called journey Yes. yeah Yes. right Yep. yeah สำหรับในครั้งหน้าของเรานะคะเราขออนุญาตจัดกันในweekend กันบ้างนะคะวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ที่17ตุลาคมนะคะกับตอนที่7ของเราค่ะ how to facilitate client sales reaction นะคะอย่างที่บอกค่ะหนึ่งในบทบาทของคนที่เป็นโค้ชนะคะเราต้อง facilitate client growth หรือว่าอย่างที่บอกเลยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะซึ่งต้องบอกว่า challenge นะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะแล้วหัวข้อนี้ดีมากนะคะมันจะทำให้คนที่โดยเฉพาะเป็นโค้ช as a coach เนี่ยคุณรู้ว่าคุณต้อง facilitate client ให้เขาเห็นตัวเองยังไงและให้เขาเติบโตยังไงได้บ้างนะคะครั้งหน้าต้องมาเจอกันให้ได้นะคะ so for the next time it will be held on Sunday, 17 October on our EP.7. This is how to facilitate client sales reaction. So I hope to see you once again on Sunday. Alright, so if you have any question, please feel free to drop your question right away before we end our session tonight. มีไหมคะสามารถถามคำถามกันมาได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้เนาะหัวข้อวันนี้เนี่ยย่าชอบมากจริงเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับการโค้ชนะคะที่คุณจะต้องเอาการตั้งเป้าหมายไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นแค่โค้ชนะวันนี้ถ้าเกิดท่านไหนที่มีลูกน้องในทีมนะคะหรือว่าแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะคุณสามารถที่จะลองเอาวันนี้ที่คุณได้ฟังนะคะไปลองปรับในการตั้งเป้าหมายในเรื่องของงานความสัมพันธ์ในทีมอะไรก็ได้หมดเลยนะคะลองดูนะคะนัญญามั่นใจว่ามันน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นค่ะ Alright so now our question come from Coach Atip นะคะ so he would like to know okay yeah thank you very much so yeah so we will revise then thank you นะคะ he has a question like self reaction or self reflection Yeah, I think it should be self-reflection. I think okay no problem. Thank alright you, Coach Atip. Nice to see you, ค่ะ Coach Atip, as well. I miss Thank you. you ขอบคุณค่ะ so it's we will revise then ขอบคุณนะคะ so Yeah. I think that tonight we won't have any question come along so thank you very much Coach Tom for our amazing session tonight and we're looking forward to see you on Sunday 17 October Yes, I look forward to it as well. Thank you so much for your lovely MC and translation. Always a pleasure, and you're so professional. It's great. And Yeah my thank pleasure ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณสถาบันโค้ชไทยค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้ที่มาร่วมเรียนรู้กันนะคะ ขอบคุณพี่ตุ๊กนะคะ ขอบคุณคุณสราวุธจำได้ว่ารอบที่แล้วคุณสราวุธมีคำถามเนาะนะคะ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเนาะเราคงได้กลับมาเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ก็ขอกล่าวลานะคะในค่ำคืนนี้กันเลยแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวันอาทิตย์ที่17
ถ้าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะสามารถติดตามนะคะข่าวสารของเราได้ที่ Facebook สถาบันโค้ชไทยนะคะไปอัปเดตกันได้เลยเรามีข้อมูลข่าวสารดีๆกันตลอดเลยหรือไปรับชมย้อนหลังก็ได้นะคะวันนี้หมดเวลาของนัญญาแล้วก็โค้ชทอมนะคะลงไปเพียงเท่านี้ค่ะก็ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ครับ thank you สวัสดีครับ Good bye night บ๊ายบาย bye